Mae wedi bod yn brofiad eitha diddorol gweld sut mae set yn gweithio, a mae falle bod yma i neu fi sylweddoli sut mae'n gweithio os mae'n gwneud synnwyr o ran o'n i ddim pan fi'n gwylio fe'r teledu, fi ddim yn ystyried sut maen nhw'n ffilmo, lle maen nhw'n bit o'r camerâu, sut mae'r set yn gweithio dy gilydd, falle sut maen nhw'n symud y setiau o gwmpas, o'n i'n meddwl, mae'n bod yn eitha diddorol, fi'n meddwl. Bendant wedi bod yn werthfawr, yn enwedig falle am fel rhywun fel fi sy'n yn y flwyddyn ola falle yn edrych am swydd blwyddyn nesaf, mae falle wedi bod yn rhyw agoriad llygad falle, jyst edrych beth sydd ar gael a falle beth fi'n gallu gwneud ar ôl graddio falle.